da casa, proprio, questo giovanissimo che ha preso, lori me pare che da Bruno, adeso se vedeva ancora la machina, qualche volta in Virtual Driver, ma qui sulla terra ormai il padrone della Y9 numero 46, Luca Valverde, sta dentro. Massimo Lazzari, lo vediamo in terza fila, guarda, Questa opportunità, intanto c'è una segnalazione di 10 secondi di penalità per partenza anticipata al numero 145. La prima stagione.